Dia dhuit gach duine agus fáilte ar ais go dtí Túibíní. Inniu beidh muid ag féachaint ar custom Lego, ar conas custom Lego Dementor a dhéanamh. So is féidir leis mo custom Lupin a thaispeáin mé duit ins an físeán deireanach conas a dhéanamh. Is féidir leo troid le chéile againn. Jubilee! againn. Agus anois tá muid chun féachaint ar conas é a thógáil agus conas na píosaí a bhfuil tú ag iarraidh agus ceapaim go bhfeiceann sé go maith. So an chéad píosa a chaithfidh tú fháil ná na cos ón Poltergeist ó na Minifigure Monster Series. Is féidir leat é sin nó na Banshees ach ceapaim gur feiceann na cosa ón Poltergeist níos fearr má tá sí mar tá sí i liath. Píosaí eile a caithfidh tú fháil ná sin rud sin torso Garmadon. Ní swap mé amach aon cinn do na arms nó rud éigin so ceapaim go bhfuil sé ceart go leor má tá bones ansin agus tá na Dementors sórt mar sin. Agus ansin caithfidh tú an píosa seo agus tagann sé ón Poltergeist ó Minifigure Monster Series agus is féidir leat é seo nó is féidir leat like capes a chur air ach ceapaim gur feiceann sé seo an ceann is maith. Agus seo aghaidh ó, níl 'fhios agam a ainm, ceapaim go bhfuil sé like Whiplash nó rud éigin ó Lego Ninjago agus má chasann tú é timpeall feiceann sé sin, feiceann sé mar sórt, tá details air agus feiceann sé mar cloak agus ceapaim gur feiceann sé sin go maith ar an Dementor. Deireanach ná clóca, sin an hood i gcomhair clóca agus is féidir leat cur é ansin agus anois tá muid chun é a thógáil. Agus sin é sin ár Dementor. Is maith liom an slí gur tháinig sé amach leis na ribs ansin má lifteann tú suas. Is breá liom an na details ar a aghaidh ach tá súile ansin ach bíonn sé covered up leis an hood. Is breá liom an slí gur feiceann sé, feiceann sé mar an ceann nua ón Hogwarts Express. Ceapaim gur feiceann sé actually an-maith. Tá mé an-bhródúil as agus just rinne mé é go han-tapaidh an maidin seo. Agus is hopefully like b'fhéidir gur bhfuil tú chun an rud exact céanna de seo a dhéanamh nó b'fhéidir go bhfuil tú chun do cheann féin a dhéanamh agus thug mé inspiration duit. Go raibh maith agat go raibh féachaint ar Túibíní, sin é i gcomhair an físeán seo. Slán agus beannacht. Jubilee!